ukuvelisa isiqhamo ngokwalo lingahlalanga limanyene nomdiliya. Ngokuba njalo ke nani aninakuvelisa siqhamo lingahlalanga limanyene nam. Jesus, hallelujah. Ithi apha kum iBhayibhile, hlalani kum nam ndihlale kuni njengokuba isebe lingenako ukuthwala isiqhamo ngokwalo lingahlalanga emdiliyeni, ngokunjalo aninako nani lingahlalanga kum. Hallelujah. Amen. Cima le mic. Hallelujah. Apha namhlanje sifumaniseka uba uyesu, haleluya, uyesu ufuna sihlale kuye, haleluya. Into ebangafuna sihlale kuye yile yoba uyaqonda uba kukhona iziqhamo ekufuneka zithwaliwe, haleluya. Kukhona umsebenzi wamahlavu, ukhona umsebenzi wamahlahla, ukhona umsebenzi weziqhamo, ukhona umsebenzi wamagqabi, haleluya. Ufuna uba uyesu ento zini zenzeke ngehlobo elirayithi, haleluya. Uthi umdiliya lona nguThixo, haleluya, ze amasebe ngabazalwane, haleluya. Ndiye ngoku awakwazi amasebe uba abe nesiqhamo engahlalanga emthini, haleluya. Okanye umzalwane akwazi ukwenza into zakaThixo engahlalanga kuThixo, haleluya. So siyayazi ukuthi emhlabeni kuze uyesu, haleluya. Then uyesu ke ngoku akakwazi uba umntu enze izinto zakwayesu engekho uyesu, haleluya. Okanye ayinovela ikharektha kayesu ubani engahlelanga kuyesu, haleluya. Izinto zakulo yesu awunozazi ungahlelanga kuyesu, haleluya. Okanye imisebenzi kayesu awunoyazi kwayona ungahlelanga kuye, haleluya, amen. Uyabona umuntu ongamaziyo uyesu nezinto zikayesu akanozazi, haleluya. Angakuphikisa wena ngobuse ukuzo ngokwakho, haleluya, ngenxaba akazazi izinto zakwayesu, haleluya. That's why ilizwi kaThixo lithi namhlanje ningekumu aninakwenza nto, haleluya. Awunokwenza nto, awunokwazi kwanto, ngoba utheni awukho kuye ubani umnini into zonke uYesu Kristu, haleluya. Owafikayo emhlabeni wathi gunya linikezwe mna emhlabeni nasezulwini, haleluya. That's why sibizela kuye, haleluya. Asibizeli bantu kumprofeti, haleluya. Asibizeli bantu kumfundisi, haleluya. Asibizeli bantu kubazalwane, haleluya. Basibizela kubani? Sabizela kuYesu, nguye imphango yomgqibeleli wokholo lwethu, haleluya, amen. Nguye oyindlela, haleluya, amen. Nguye oyinyaniso, haleluya. Uthi kwayena ndibubomi, haleluya. So xa esithi masiye kuye uyaqoma safumana ubomi, haleluya. Uyaqoma safumana iziqhamo, haleluya. Uyaqoma safumana i-character right, haleluya, amen. Ngabona abantu banamhlanje if ever ubethwe ngempama, haleluya, upheza inqindi, haleluya. Abethe ngaphize egani, haleluya. Abe uyesu yena esilakathe if ubethe right uningi left, haleluya. Uchaza ukuthi lo muntu ubethile phinda umvumele enze kuba once akuchukumisa ukuchukumisa uThixo, haleluya. Yena uThixo ngokwakhe xa ethe wenza into empini akabi natyala, haleluya. Kanti umzalwane ncethe waqebethwa waphindisa ubelekela amangalela, haleluya. Omnye afika unyathele njengoba bekhonsini afuna ube nomsindo enze uzokubambisa akusentrongweni, haleluya. The reason why athi uYesu xa bethe ngempama left yisa ne-right ufuna ukuba umyeke, haleluya. That's why uStefana wathi equlutywa ngamatye wavele wathi ba ubaxolela ngezihlandlo ungabaniki ityala, haleluya. Emveni koko wathi bathi waxolela wavula amehlo nguThixo, waboniswa uThixo, waboniswa uYesu, waboniswa izulu litheni livulekile, haleluya. Ngoba abantu bembetha wathi baxolela sangafuna uphindezela, haleluya. Ngoba besefundile uba impindezele kabani yekasomandla ayoyanye, haleluya, haleluya, amen. So namhlanje uziveza uYesu esithi izani kumina enibulalekayo enisindwayo ngumthando babizela kuye ngokwakhe, haleluya. Ngoba uyaqonda uba into abantu beza bafike bahlala kuye bazofika bafumana ubomi, bazofika bafumana amandla, bazofika bafumana umthwalo okhaphu ngoba uthe eyamidyokwe ilula, haleluya. The reason why man uxele imfihlelo, the reason
ubona abantu bethatha inkosi umenqaba ebantwini enkonzweni. Hallelujah. The reason why abantu bathi ndikhutyekiswe ngubani, it is because ebeyomamela ilizwi likabani lafike lamqhubekisa izwi likabani. Emveni koko athi andiphinde ndengakacawe because umzali ubani undikhubekisile, umzali ubani ushumayele ngam, umzali ubani undityumzile. Hallelujah. Ngenxa yoba akafikanga enkonzweni wahlala kuYesu. Hallelujah. Ufike wahlala phi ebantwini, abantu bamnyathela abantu abangoYesu, abantu abangoThixo. Hallelujah. That is why ke ngokathi Yesu suze enkonzweni ufike uhlale kumama umfundisi. Hallelujah. Suze enkonzweni ufike uhlale kumzalwane. Hallelujah. But as basawuzile apha kwi-kingdom of Christ, now lithi sikaThixo kule kingdom hlalani kum nam ndihlale kuni. Hallelujah. Akavumi uYesu uba uye phaya ufike uhlale because uhleliswe ngumngani, uhleliswe nguThobi, because one day Thobi uzophoxa. Hallelujah. Baninzi abantu abahlele nokusinga namhlanje baphoxe ngabangani babe bathembile. Hallelujah. Baninzi abantu namhlanje baphoxe ngabafazi babo ebathembile bayeka ngala nkonzo. Hallelujah. Baninzi baphoxe ngabayeni bebathembile bayeka ngala nkonzo. Ngoba xa bafika enkonzweni bafika bathenga amakhosikazi wabo, bafika enkonzweni bafika bathenga abayeni babo. Then one day wabhuda umyeni waphudika lonke ibandla lengu. Hallelujah. That's why uYesu ngoku athi mna ndinguYesu ndime emnyango ndiyankosi, ubani othe wavula ndifuna ungena kuye ndihlale naye, akathi ndihlale nabo. Hallelujah. Wafika endlini kaZakeyi, walusizo lufikile kulendlu, wabengaceli mnquba, wabengaceli madonga endlu, wabengaceli bazali bengaphakathi endlini, wabesithi lufike endlini kaZakeyi eyinhliziyo kabani kaZakeyi, and then wathi njeba kufika usindi sizohlala naye. Hallelujah. Nyami Yesu wafika wahlala endlini kaZakeyi. Abantu bacinga uhleli endlini kanti uhleli enhliziyweni kaZakeyi, because uZakeyi wavele wakhwela emthini wavula inhliziyo yokuba uyafuna ukuhlangana nabani noYesu. Babekhona abafundi bakaYesu akafuna bona, wafuna umnikazi wabo ubani? uYesu Kristu. Hallelujah. Nangoku uZakeyi bathi bendumzela besithi hey uyaziqhatha ngoku, besithi hey akayazi nawe yesibasizihange na esi, bathi bendumzela besithi hey baba ngayaba liphara lelimuthi irhafu ngetshova eli, wabuza indlebe zakhe ezivalile phi ebantwini. Hallelujah. Wafikela yile vesi endihlalani kum nam ndihlale kuni, ningekum aninakwenza nto. Ngoba uZakeyi wayengenakwazi usindiswa if wayenojonga abafundi bakaYesu. Amen. If ever ungajonga abanye abantu zobajonga kanti baphele emhadini, kanti ngojonga uYesu yena mntu waze emhlabeni, wabuya emhlabeni wabheka ezulwini, ngoba nathi asiphelanga emhlabeni ngenyilanga sihlala noNkulunkulu ezulwini. Hallelujah. That means akulunganga ngoba silandela abantu esingayaziyo babayaphi. Amen. Kulunga silandele asimaziyo ngoba nguye yazi indlela. Wathi nqanqala wathi ngiyolungisela indawo zohlala. Wathi aninifini nedwa. Hallelujah. Wathi qaphela wathi thembeka ude besagqibeleni. Thembeka ude besafeni mina unikisaba sobomi. Hallelujah. Ngoba uyayazi indlela. Hallelujah. Ithi iBhayibhile siyamazi uMalusi izipho zakhe. Ndiyabona kule unganqaba yena uMalusi uyazazi ezakhe intoni izipho. Hallelujah. Ithi yazazi uzibiza ngamagama. Hallelujah. Njalo indlela ebubomi eyinyaniso ubonakalisa uba umzalwane fanele uba ayazi indlela uba ngubani? nguYesu, angahambi ngendlela zabanye abantu. Hallelujah. Ithi Ndumiso chapter 1, hayuyolo lomuntu ongabuthiyo embuthweni yabagxeki ongemiyo. Hallelujah. Amen.
Ungabi ngendlela yaboni. Why is it how yona? Only happy are those. That means luvuyo kulomntu lo otheni ohamba ngendlela kaThixo. Ngoba laa nto ithi happy are those inesixhoseni ibala yona. It tells uba uyavuyeleka umntu ohamba ngendlela engubani? EnguYesu. Amen. So uYesu akafuni uba ulahlekiswe, akafuni uba ulahleke, akafuni uba ungayazi, akafuni uba ungaqondi. Uthi jongani apha kum, thabathani umthwalo wam, fundani apha kum ngoba ndithobekile. Uthi nayiphefumule nayifumanele uphumla. Nibe nexolo nabantu bonke, haleluya. Nibe nothando nabantu bonke, haleluya. Niyazi indlela, niyazi inyaniso, nibazi ubomi, haleluya. Ukwazi ukuthi ngelinye ilanga uthatha nje ixesha lakho ukhangela abantu bekhe basindise baphinde bayeka, uwabuza uba yintoni bahlaliseleyo. Uyafumaniseka uba hayi mani uyakafika nje itshomi yakhe yathi masijike apha angaphinda yeke. Amen. But ke ngoku xa esithi Yesu masijike apha, uyayazi uba waye uthi ulandele yena awuzungena emadini. Uyayazi njengoba sithi nihlale kum nam ndihlale kuni, wazi wena ngumzalwane okufuneka aqale ngokuhlala kuYesu. Before Yesu bahlala emzalwaneni. Haleluya. Yena uthe uzivula izandla, yena uthe umemnye uyangoqoza, yena uthe bonke abantu abeze kuye. Ntona ulinde umntu ovumayo. Ngalisho athi nina nihlale kum ukuze nami ndithini ndihlale kuni. Awukwazi ufuna uYesu ungamfumani, awukwazi ukuhlala kuYesu ze yena angakwazi ukuhlala kuwe. Haleluya. Haleluya. Wathetha yimini phaa kwetha samvete entsha phaa aphithi iBhayibhile khona, anazi na ukuba imizimba yenu iyitempile eyokuhlala umoya oyingcwele. Ukhunjuzwa abazalwane uba makangavumi uhlale uMr Bani enhliziyweni yakho. Haleluya. Makangavumi usisi uhlale utata ubani enhliziyweni yakhe. Haleluya. Ufuna uhlale umoya oyingcwele enze uba yena enguYesu azongena ngomoya oyingcwele phi emzalwane, azokwazi ukuthetha nawe, uzokwazi ungabi nasithukuthezi, uzokwazi ungabi nasiyalo, uzokwazi ungabi namsindo, uzokwazi uba ube nomthetho kaThixo. Haleluya. Ngoba kaloku uyakwazi uthini ukuhlala kuye. Haleluya. Kodwa uthi ngoba ukuhlala kuye kumnandi. Haleluya. Ngoba uyahlaleka kuye. Ngeke sabantu bengenanto kodwa bakwazi ukuhlala kuye. Haleluya. Kuyahlaleka kuye iBhayibhile. Ngexesha uYobi seqomba ngoba ngahluka nomfazi wakhe, ebesehleli kuye uThixo. Haleluya. Waqomba noma abantwana bakhe bamsile sebefile, yena uyawazi umhlengi wakho uyaphila. Haleluya. Ngexesha yazi intsimi yakhe ithile, iigusha, iibhokhwe, iinkomo zakhe ziphelile, wahlala uYobi. Haleluya. Ngoba ukuhlala kuThixo kumnandi. Kukubangela uba uvukele indumiso ungenanto. Haleluya. Uvukwe ingoma ungenamali. Haleluya. Uvele ufikele ngamandla ubucingela uba wena weak. Uvele ufikele ukuphila ubucinga wena uyagula. Ngoba wenze njani uhleli kuye. Haleluya. Wasebalekile uEliya, wavele walamba wancane waqonda ukuthi kanene ngumntana wami lo. Wathumela amahlungulu avela zisa inyama eyojiweyo. Haleluya. Amen. Waphinda uThixo wabona uba ama-Israyeli, amaHebhere ngabantwana bam, but balambile phaa entlango, abanamanzi, abanakutya. Waqonda behamba nje bahamba kum, bahamba nam ngoba ndim indlela ndimbona ndiminyaniso. Amen. Wahamba uThixo wavele wathumela izagwityi zazisa ukutya kodwa yimana nentlango. Haleluya. Amen. Ngexesha bona babona ukukhama kwamanzi.
wabiza uMoses wabiza uThixo. Hallelujah. Waqonda uThixo Moses nzebethetha nam ndathi bizohleli kum ngoba uMoses engekum akanakwenzayo. Hallelujah. Ilingana amaKorinte elalibalandela pha entlango yayinguYesu qobo. Hallelujah. Amen. That means ngeke sabanikwayo pha ukutya babenikwa isonka sobomi esinguYesu. Ngeke sabanika amanzi ehleli eliweni babenikwa uYesu lo ungamanzi obomi. Hallelujah. Amen. Namhlanje Yesu khona. Hallelujah. Into ayifunayo suhlala kumzali wakho. Hlala kuYesu. Suhlala kubhuti wakho. Hlala kuYesu. Suhlala ecaweni, hlala enkonzweni enguYesu. Leli so washumana uPawulos ngenyilanga wathi nibe nenkonzo yasengqondweni. Ningabi nenkonzo yangecawe, nibe nenkonzo yaphi? Eyasengqondweni. Le nkonzo ayinalo ufefe. Le nkonzo ayiphumi. Le nkonzo ingena ndawoni. Le nkonzo ingena ngoba lesingaphi. Le nkonzo ingena nangabani ixesha ngoba ngeyaphi yasengqondweni. Amen. Hallelujah. Amen. Bakasa amaninzi bawudla ngofika abantu ifika bekonzweni uba akabhudi ayikho tu. Amen. Omnye washumela kwenye igemu wathi wathuka abantu emveni koko wangena umzini womzukulu abantu bathukile abethela uqobo. Amen. Badema mfundisi lo muntu ubhabhelayo phaya uthena ndakambone kaye awubethele nangubani. Ndathi yabona mna ingxaki yam ndalungiswa nguThixo benhlizweni uba le nto izawundimosa indidameyithe indikhubekise okanye indionakalise okanye indihlukanise naye okanye indenze umsindo funeka ingangeni kwawungena. Amen. So nandiphendi bebe noma kunzima ke lapho. Sezawukhula ngenye ilanga. Omnye kude wathuka abantu apha emvewangenzeni wafikela ebizi ngoku waxolisa walila. Iqala enyanzelisa intoni. Amen. Awaphambi kwabantu makeyanga umoya engcwele soon because umbombo umsikhipe semkhona emfushane neko ngokuthetha ngalanto. Amen. Umzekelo uhlele baphambili awuboni ngemva abantu bangaphi na ngoku uphama bakho uyama uncwekazi nako uthetha zazinto. Amen. Noma na kukhona ivesi etshoyo but awuphakamelanga loo nto uphakanyise ungekaboni bakwenzeka ntoni. Amen. So yile nto iveza abantu bahlele ebantwini abahlenanga kuYesu. Amen. Abantu abashumayeli Yesu bashumayela abantu. Amen. That's why kulula ukhubeka. Amen. So lana uthi wanenzela inceba uthi ungebhatyaza ngenxa zifasa hayi nabasenokweka mna qhaga yaba utsela ifasting. Amen. Abanye batsho bonele bathi bathule inkani ke la mzalwane. Amen. Nakho kulungile abantu benenkani. Amen. Kulungile ba benesibindi. Hallelujah. Ngoba eBhayibhile ithe uyabona ukuthi uzogqibela kuzoba khona izityhuthu. Kuzokho abathasi Kristu. Kuzokho abathandi bemali. Kuzokho abantu abaselfish abanayekele bona bodwa abangamuyanga omnye umuntu nxa bengamasi. Amen. Kuzokho abantu abangenadawo. Amen. Into eBhayibhile xa sekufika selinjalo naba bantu sebesizwe manyanyane bangayibhudi insindiso bangangeni nelo zulelo. Hallelujah. So namhlanje funa uhlanga nabantu ezokhohlakala. Hallelujah. Because Yesu funa uhlanga nabantu ezomelela xa Eliya. Funa ihlobo labantu bastabule xa Elisa. Amen. Wathi Eliya fanele ngawulinda apha ngizabheka apha wathi ongehlukani nawo.
Haleluya. Funeka athi Yesu ungasamva empilweni yakho. Uthi Yesu andihlukani nawe. Wazizwe lakho lithe hlukani kum, namhlale kum. Amen. Funeka abantu abazoba babe ngomafunga bangadiki. Amen. Ngoba nyimini kuzothi nangu Yesu phaya eplazini elithile, iplazi layeka uthengisa, liplazi kwayeka ulinywa. Ukhona uYesu abantu bagcwala pha every day. Ithi iBhayibhile wena uzawuya into ezinjalo ufike ungayi ngoba uyalazi izwi lithini. Haleluya. Amen. Bathi umuntu ongenayo uYesu, umuntu osemamkela uYesu waze yena akahlala uYesu, ulahlekiso lakumfumana. Haleluya. Lakumfumana lahlekiso, alahlekiseke adabhude nezulu. Haleluya. Abhude ungena ngesango elimqino. Haleluya. Abhude ayongena ngaphandle ezulwini. Haleluya. Afike hlala namaxoki, afike hlala nababusi bezithixo, afike hlala nabaprofeti bobuxoki, afike hlala nezinja, afike hlala nezihange ngaphandle kwesango lengcwele. Haleluya. Bani ngicela ukuhlebela ilizwi lamhlanje lithi hlalani kum nami ngihlale kuni. Awunokuhlale kuYesu ufane njengalamama. iBhayibhile kwakulintombi eyithi ethombe legazi. Le ntombi yavele yathatha isigqibo uba mna even ngafikele emququmbeleni wengubo yakhe ngikhukumise ngaze ndiphile naphakade, lingaze liphele igazi elikum, but ndifuna uthetha into entsha phezu kwempilo yakho. Sufike umchukumisa uYesu nomququmbeli wengubo yakhe, fika umbambe ungamyeki, uhlale kuye naphakade. Haleluya. If wakwazi ukwenza loo nto, uzokwazi ukuvukela ingoma ethi manihambe nawe Yesu kuzo zonke iindlela zam. Haleluya. Uzokwazi ukuvukela ingoma ethi izwi lakho mandilive ngalo lonke ixesha, Nkosi. Uzokwazi uba umphefumulo kungoyiki nantoni na. Haleluya. Uzokwazi uba kuvuka indumiso nobuphi, kuvuka izwi noma wenzani, ngoba kaloku wena unomhlobo kaYesu. Awukho endaweni uYesu engekho, akekho uYesu endaweni wena ungekho. Haleluya. Cela ukuxelela into ebangela uba isono senzeke kubazalwane kungenxaba umntu uye wasusa uYesu, wazingomba isifuba. Hayi mna ndingombhele mna, hayi mna ndizawucedana umntombi kakuhle yinto kakukhaya. Once atsho ususa uYesu enze eyasemabheleni, angene esoneni ngolaa hlobo. So ndicela ukuxelela bangene esoneni because bezingomba isifuba, benepride bona, besithi mna ndinamandla, belibele uba ukhona uYesu ongaphakathi kunabo, onamandla ukwegqitha lo Satana ophakathi ehlabathini. That is why lithi izwi umkhulu olapha kum kunalo osezweni. Haleluya. Into ebangela bathi besilisiwe uphinde ubone bengasindiswanga, abakhange bakwazi ukuhlala kuye, okanye bahlaliswe kuye, okanye bona bafundiswe babe kanti bayalenza. Haleluya. Ndicela inobangela uba ungazi